Shalom. Selamat hari Minggu madihita salahutna. Ada orang so tamulai pamujiota parminggota di bagasan Arianon jumbolema tapasahat roha moletota tomata debata marhite-hite tangiang martangiang nahoho mahita di bagasan rohatta ganuk martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhatta maret demahita sian buku Ede nomor 45 ayat 1, 2 dohot pitu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Patugijang matohangmu hamu ali akaharbangan, patugijang mahamu ali akapitu sian narobi, asabongot raja ni hamuliauni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliauni, ima Jehovah nagogo jala ulubalang. Jehovah ulubalang di hamusuon. Patugijang ma tohangmu hamu ale kaharbangan. Jala patugijang ma hamu ale akapitu sian narobi. Asabongot raja ni hamuliauni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliauni, ima Jehovah sebaot. Ibana do raja ni hamuliauni. Haleluya. Martangnya kita. Ale amanami jala debatanami. Namadok moleate dohami tuho sian nasa rohanami. Allah disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluan hami sian dosa dohot hamatian. Hupangi dohami sai patiur jala rajai marohanami marhite to di perbadiai. Asa unang hu rohanami mida hamatian nai. Urupi hami asalam tab hutad dahami ibana raja naungroi.
sisebauni sadok jolma na dilihat portibion. Amin. Tapuji Tuhan tamarede hita. Patik ni Tuhata di mingguta sadarion ima natar surat sian Filipisada memukasan ayat 27 sahat rodi ayat 20. Asal tu barita nauli ni Kristus mahu pahobar hamu parsauran muna asa huida di hamu dinaroi ahu manang hubege taringo tu hamu tagan padao-dao dope pabuana hot hamu jongjong di bagasan hasadaon ni toddi jalarap marukil marsada ni roha makaporsiai barita nauli tung unang maolo hamu pabibiaran ni akka alo di agia ahape tadda ni hamagwan namai dinasida alai di hamu tadda ni haluaudo jala siad debatadoi songoni masahatna atong rap mangidogo gumahita tu adopan debata laho mangulahon na hobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik ni amin. Tapuji Tuhan tah mari dehita. Tato poti ma dosa
nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibadua gijang. Hodo napatupahon hasisan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akka damangar sakut dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasisan di dosa nami. Lehon matuhami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami makapursiaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Isebe mangulahon akka napililit ni debata. Debatado na mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alay dadaholani. Naung mulak mangulu do jala disiamun ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata maredehita. Turpuk epistel di minggu tasadarion iman atas surat sian Yesayas bidupitu mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 10. Yesayas pitu ayat 10 sahat rodi ayat 10. Marsikat sorin mahita majahah kami mana perjulu rak mahita di ayat na pasaplonopon. Akup nii didok Jahoba ma madok si ahas songonon. Pangido sada tanda di hosian Jahoba de Batam. Pangido sian banua toru, manang sian banua gijang sahali. Jadi nina si ahas ma dangolo au mangido asa unang hujuni Jahoba. Jadi nina si Jesaya ma watangi on hamuma ale pinoparni si Daud dang dopesai hamu jolma dohot do de batakku nai Dibaini apala Tuhan isa diri ma mangalihon sada tada dihamu idama gabe-gabian masada namar baju jala tubuhonon sada anak jala bahenon ma guarna Immanuel. Tega dohot situak niloba panganonna paima diboto mabulok kon najat jala mamilit na denggan. Rak mahita dia saplonom. Ay tagan so diboto danakidope mabulok kon najat jala mamilit na denggan. Tarulang matanoi na nirajan ni na dua raja. Habiaran munai. Songoni masahatna. Martuaro halak na tumangihon hatani debata jalan na piopsa. Amin.
Tapuji Tuhan tah maredehita. Tahar tiddakon ma hapor siaw tai, songon na hitana tiddakon ni dongata sa hapor siaw di sadok por tibion, rap mahita madok. Au porsea, ideba ta jahuba, ido ama pargogo naso hatudosan, natumo palangi dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi asyatod di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tuba notor, dung ditanom, na mulak mangholu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lauhudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di perbadia, jalarong sada huria na badia, huria atau paniala Kristen akka na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema lagu pujian na pinasahat ni lansia dungi diuduti ina Kamis.
Tabigima titing namasa doho si pamasaon di mingguta sadario. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut-hut ma tikting namar ragam di Minggu tanggal 10 Desember 2022. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Mingguta sadarion ima Minggu Advent napaupaton dohot topik Minggu tomu maibana na pinarbagani Jahoba. Napaduahon kelompok kor tu hari Sabtu tanggal 24 Desember 2022. Di pukul 10.30 WIB remaja dohot NHKBP. Di pukul 10.30 WIB ina Esther ina Jericho dohot ama Shalom. Di pukul 10 sia ina Kamis ina Hana ina Deborah dohot ama Huria. Kelompok KOR tu Minggu tanggal 25 Desember 2022. Pukul 7 WIB gabungan Parupuan. Di pukul 10 WIB gabungan AMA. Pukul 10.05 WIB remaja Naposo. Napatoluhon padidion nabadia dohot malua irreguler. Di hari Minggu sadarion patupaon ni huriat tado padidion nabadia tu 10 halak dadak dohot sahalak nama godang dohot 5 halak malua irreguler di patupa di parmingguon pukul 10 WIB. Padidion ede di padidion nabadia sian buku ede nomor 146 ayat sada ede malua di buku ede nomor 140 sia ayat sada dohot 150 ayat sada. Napaupaton papungu pelean amplop Natal. Mulai Minggu sadarion patupautan papungu pelean paduahon dung sidung jamita. Na palimahon ulaon nabadia. Di hari Minggu tanggal 25 Desember 2022 on ima di pesta Natal Parjolo patupaon ni huriat tado ulaon nabadia di tolu sesi. Ima di pukul 7 pukul 10 dohot pukul 10.05 taparade madirita laho maddohotisa. Napaonopon pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Desember 2022 on. Tuaka naso pasahat to dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatos sa ganug bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. Napapituhon jadwal Natal. Jadwal Natal di huriata mingguon ima Natal ama di hari Selasa tanggal 20 Desember 2022 masuk pukul 10 WIB. Natal ina di hari Kamis tanggal 22 Desember 2022 masuk pukul 10.07 WIB. Dohot punguan bodari di hari Sabtu tanggal 24 Desember 2022 masuk tolu sesi ibadah di pukul 10.30 WIB, pukul 10.30 WIB, dohot di pukul 10 sia WIB. Napawaluhon pangapulion. Di hari Minggu sadarion dung sipul kebaktian pukul 10 WIB patupaon ni huriata do acara pangapulion tu keluarga si manungkalit inang borubitang nahinan sian sektor Roma ria mahita maddohotisa. Napasiahon pelatihan sentralisasi. Di hari Senin tanggal 10 sia Desember 2022 di Patupa HKBP do pelatihan sentralisasi maringanan di HKBP Cijantung. Borhat do sian huriata amang Padita Resort sekben dohot bendahara huria laho maddohotisa. Pasapuluhon aksi Natal tu nama balu dohot yatim piatu.
Di patupa huriat tado aksi Natal turuas aka na babalu dohot yatim piatu godangna 100 sadahalak. Di pasahat mai marhite seksi diakoni na adong di sektor tabi. Pa 10 sadahon torop ri ruas nama dohoti parmingguon tanggal 10 sada Desember 2022 godangna 510 sia halak. Pa 10 hon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan sia keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 12 sahatu tanggal 10 Desember 2022. Hatani debata napasi kopon las nirohamuna. Tersurat di Pesalmen 10 ayat 12. Sai parrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami. Pa 10 toluhon pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan di bagasan mingguon 10 opat kaka. Godangna 4.370.000 rupiah. Pa 10 opat ton pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 tolu kaka godangna 3.100.000 rupiah. Pa 10 limahon keuangan gereja. Huria 30.542.000 rupiah. Pembangunan 3.485.000 rupiah. Pusat 1.124.000 rupiah. Amplop Natal 3.716.000 rupiah. Penguma sude 30.887.000 rupiah. Molotu ngadong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton. Songoni matikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta. Sai di paso-paso tuhat tama peleani bayan sangap di guarna. Mau lihat ya madihita. Tabigima lagu pujian na pinasaha ni Kor Gabungan Punguan Ama.
Tapuji Tuhata, maret de mahita, laos tapa pupungama pelian dapat jolo dohot dapat dua hun.
Dame ni debata na sumurung sian salut na roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna amanami do inanami na hinaholongan di bagasan Tuhatai Yesus Kristus di bagasan minggu te sederion ima minggu apen na paupaton manang apen na parpudi jalalaos tu partikian naro sahat mahita ima di mata ni las ni rohatta ima di parningotan di ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Ala ni barita nauli nagabi ujahan si pausoro sorota di bagasan jamita di minggu apen na paupaton di sadarion. Imasian surat ni Apostel Paulus tu huria Rom bidusada hujaha masian ayat sadaro di ayat pitu. Songono madu di sini. Ahu surat tinongos ni si Paulus na poso ni Yesus Kristus na tarjou gabe apostel jala pinapulik tu ulaon mamaritahon barita nauli na sian debata. Ima di parbaga-baga hian dia kasurat na badia marhite-hite aka panurirangna. Taringot tu anak na Yesus Kristus Tuhatai na tubuh sian popara ni si Daud ia dagingna naunggabe tadap anak ni debata na marhagugon mangihuton todi na badia dung hehe ibana sian hamatean sian ibana ujalohami asini roha dohot tohonan apostel mangalopokon panguluion di haporseaon tu rohani saluhut bangso ala ni guarnai sian nasida do nang hamu najino ni Yesus Kristus mandapoton akana hinaholongan ni debata jala akana badia najino nai na di hutarom asini roha madi hamu do dame sian debata amatta nang sian Tuhan Yesus Kristus. Ima sahna. Dihita salutna na hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus di bagasan trupuk sadarion sada panindangion ni sian Apostel Paulus don tua kahalak Kristen na adong di huta Roma jala di sido di hati dakon ibana do taringot ulaon na manang ulon tohonan na niulani si Paulus tu tonga-tongai akabangso na dibuan ibana barita nauli. Jala takas dong marhite siang panindangio ni Apostel Paulusi dina dibuan ibana ma barita nauli taringot tu Yesus Kristus imana gabi si palua salhut jolma na di portibion Pabua nasian debatado di jalo ibana ima tohonan asabui ibana dinalahon mangulahon ulaon parbarita nauli tu tonga-tonga ni ganuk bangso. Los ido sada haguguon dihilala Apostel Paulus di son. Pabua anggoso debatado na mamilit dohot na majau ibana dinalaho pasahaton barita naulii daktar baen marparbui taringot na binari tahun nai taringot tu Yesus Kristus. Dalam anggusian hadiron si Paulus sasitongna mulota parsiajari bada marbletar belakang marbocir ibana sian na antikristus halak na sumananda Kristus halak na silele aka halak Kristen ale songonima pamilito ni debata jala sakap ni debata ikon marhite si Paulus sondo naga besada misionaris manang parbarita nauli di tonga-tonga ni bangso di luar ni ima luat Israel jalabui sian ido sian luat Eropa manang Asia sahat tu luat na di Asia Tenggara nang dihita satu tano Batak
termasuk doi sada pakrohon barita nauli na parjulu na binuan ni si Paulus ima marhite di tonga-tonga ni akaluati. Nah dia mu amanami do inanami nahina holongan sia dia do boy marparbui barita nauli. Anggusian hadiri oni akajol mana parjulu do tantangan yang diadupi akajol mana parjului tak terbain mangulu manang maparbue manang hebang barita nauli alai di somma hagugoni debatana hina tidak konneiyat pabua debatana marhuaso ido na majadihon gabe sahat mahaluauni jala dihaporsiai gan jolma. Jala didok di bagasan panindang apostoli na kiningan dada horan apostoli do na dipakai debata asa gabe sada ula-ula ni debata lau pasatun barita nauli alai do didok dison nang nasida do nang hamu jinou doi di bagasan Yesus Kristus asa gabe par barita nauli hita ima dinalaho mambaritaon di bagasan Yesus Kristus na tubuh imana tahalason di bagasan piga-piga ari manang piga-piga mingguan ido mual ni hanguluan di ganuk jolma. Dak boto di hita saluna amanami do inanami naung dapot hita ipola nang piga-piga arion taringot ipola taringot tu namar natal latih. Ra di ganuk akahuta manang di tonga-tonga ni akamarga manang di tonga-tonga ni aka perkarijuan nga tabulus ima aka perayaan yate. Alai sasitong na ipola no umarga molo ganuk tahun manang ganuk tiki di pestaun kita akan Natal. Sada dui na ikon hangul honota babua di bagasan Yesus Kristus do. Ikon tubuh do ngolutta di bagasan ibana. Si bain hanguluan di tonga-tonga ni perdalanan yang ngulut tayat. Odoi. Jadi molo dak sahat kita contohna dang boy takupota babua Yesus na tubuh di bagasan nguluta si bain hanguluan di hita ay dos may songon hita marayahon aka pesta ulang tahun nanti. Berbeda doi mames tahun ulang tahun holan namar ningot doi nah tubuh do sada jol mate di piga-piga tahun nasalpu mau liate ma di pasahan ala aruk roha gajang umurna ala yang guna didok nah tubuh Yesus tu portibion di bagasan ngoluta dan asa marningot tita nah tubuh ibana ala pabua tubuh ibana di bagasan ngoluta asa di leon ibana ma hangoluan na saliling nileling na di bagasan ngolutai jala ido na tahapor sihai di bagasan ngoluta sahatu partikianon ala ni gogo huaso asini rohani tuhani oddo na mambuan ngoluta gabe boy margogo hita menguduti aka ulau tayate oddo hagugun na tubuh Kristus di ngolut taun mate. Anggosian aka parukilon parsorion dohon akan atabolus di bagasan nguluta lumobi di bagasan tawonon rado honota dak terbain hita jongjong di bagasan tikion rata tadok di bagasan rohata dan ngadong be lasni roha nabui jupangama alan ya karagam hamauloniati ale di sido hagugon asini rohai songon nahina tidak pun ni apostol Paulus nakiningan aisian ibana no hujalo hami asini roha doho tohonan apostol mangalopokon pangoloion di hapor seaon tu rohani saluhut bangso alani goarnai odo nang hati dakonot tadi ngulut tate baima museh hita manang nabi garinai 10 tulu harinai nama hita masuk to tebaru ate los odo gugu di hita songon hat nah hinda tiga kon si Paulus sonate gugu sian asini rohani debata ngolo didok gogo da sian asini rohani debata dang hagugota na tapangasahon alai hagugona adong di hita na pinar gogoan ni debata do sa sitong
Jadi mulu na pinarguguan ni de bata do hita alani asini roha. Dan gabi-gali ngoluta lo mengadupi manang ahap di ngolut tahun nate. Adong jolma si pada mamestan Natal dan apalah go rohana las rohana. Alania hadiah Muhammad nami di nami. Alai saya dietong-etong do. Nah haluar hepeng na manang na boido honon pengeluarani ati. Pitor mar pikir mak hama bayno nano musik. Mago. Manang dari dok gabe di paswa sayon mak tuaka hal-hal na las ni roha di tikion. Ujung nada ngabenggo belas ni rohana. Alani etong-etong iya ti. Ale mulo hita marningo di asini rohani de bata naung takas mardal di ngoluta. Batutu di bagas las niho roha ti. Gembira hita. Babua ai sia dia do haroroni saluhun naboi tak jalo di ngolutaon. Lau seido dalane di hita mangason asini rohani hita ima dinalaho Jepang muse akan adinggan 7 lanon di ngolut tahun nate. Ya sarupa do mulo tabereng do di warta tau kan teh. Di salduna lewat ngasumna gudang api sonari ngapitor marpep pengumpamana kan tak pula biar hita teh. Basadu Tuhani gok asini rohani de bata. Ido patuduhon hamorau ni de bata di tonga-tonga ni ngulu ni hita halak na porsia iya te. Boy takas mardalan sudia te. Adong hatana bijak halak madok unang saya disosoli aka naulawi kapatan na akan nasinari iya te. Alai na jelas na ikon halas songot tama syukurilah apa yang tinggal. Ate. Adong do songoni kan di ada sahalak alamuru do di puro-puro nai saya pikiri lu janai ku salelengo ku sari-sari ape laos selesai marhite nama nuor baju Peter 5 juta umpamana meluak kamu kaina teh na manur baju Natal to baru muse terus muse amata jasna dia wah waduh HP marhui-hui beda songoni. Dengan ulas ni roh habe molo songoni paretongani bonggali nama iya teh songoni. Alem molo paretongani halak Kristen. Molo boy do tahi lalahon akadinggan bahasa ni debata baboa na bahasa Tuhani na boy doi salut nai paroon na di tonga-tonga ni nguluta. Alanido iko pos ni rohani. Songo pos ni rohani aka apostelia te. Sedia do boy bana margogo laho mangalehon seda ulang tu golu di colom manaso porse gabe porsea. Anggodang sian asini rohani de batadui di bagasan dei. Alani pos marohatta ya te di ngulut taon. Songon panarihon ni de bata di nguluta. Asini rohani de bata na salpu songonino rodo Tuhan ya te. Jahoba do. Kurni amanakin ate jauh bado partano batu aku ate nina masai bernas do ate nakini ngani akana ni deoni aka amai ate songoni manyan ate sude hita te iko jauh batuk tong nagabe partano batu ate nak songoni dihamu kana toras na membunya nakon di didion jauh baik ko partano batu atta dan bui anak taon gabe hasia dengkan marpar bui do dengkan anggoda tabain tapau jauh bagabe partano batuan di bana marhite nama memehon hatani de bata tu boga sana kaya nakotai taida manuain godang ni aka pengaruh tu aka jol manuain onate aka manang nasia dia meyate godang ni parukulen joma baru buka adong 2 tempat terjadi gempa museate nasugut luar biasa parukul ni hita joma te ale yang godang jauh banda gabe partano batuan di ngolut taong magugota mengadupi aka di bagasan ngolut ta dohonot tama selesai mak di tahun 2020 dan adong be boy nama dele mayate asugari mandiri lu aka aposteli
Dohor akan aparjului dinalahu paulihon do ma barita-barita nauli badak sahat barita nauli. Ali sada pikir di hita apa namasa di ngoluta molo de batado gabe haporusatta molo de batado gabe partano batoan di hita dang jadi hita dinalahu mucat manang mandele manang dau hita sian las ni rohai teh. Oleh ati madi tu hatta. Adong sada prediksi na parpidion di informasi di dok tahun 2023 adalah tahun krisis energi katanya. Ate krisis energi. Manang nasongo dia mah energi ini sangat berkurang pada saat on. Boy dosian bahan bakar, boy dia sian tenaga reaktor do akaragam na asing. Di Eropa, lumobi di Jerman, nunga teras. Lesongo nahya hujami tahun nasal pui memang boy do ya teh. Krisis na masa di nguluon nate. Krisis energi. Nasal pui di dok krisis moneter ni nate. Di tahunon do 30 tahunon krisis di bagasan hahi pason nate persahitan COVID-19. Alisa sudah naik dia mana boy idau tak di sido hagogoni de bata. Naso hasuhatan di tonga-tonga di perdalan ngolut tahun nate. Molo tahu bilang-bilang ngolut ta satu tikiau ahape na di jolma ahape na masa di tonga-tonga ni nguluta ale ternyata molo mar tok-tok kita mangasau debata di nguluta mangasau asini rohat na ido hita nah sonang do hita te sat tikio nate bau bereng piga natal bereng bah tabado ulu-ulu pate sudah jolmai bah puji ma Tuhan takas do asini rohani Tuhan ya te tu bagas ang ulut tahun nate mulu didok nakidingan krisis energi baboy do masaya teh alai energi yang sangat kuat untuk mengatasi krisis energi di dunia adalah energi iman kita kepada Tuhan. Sejauh kita memiliki satu kekuatan iman, itulah energi yang mempercayai Allah pencipta alam semesta, Allah yang berkarya di dalam kehidupan manusia, dan Allah yang menjadi manusia di dalam Yesus Kristus yang kita rayakan saat ini adalah juga dialah sumber kekuatan kita untuk mengatasi segala perkara dalam hidup kita. Amin. Odui. Jadi sudah naik tahala sumayate di ngulut tahun. Jala prosea doau. Molo lamar situ tu do hita toktong mangula ulau ni debata. Lemar situ tu kita mangedehon ende ni debata jala lumobi kita di dalam membuat ngoluta di bagasan hata ni debata ahape nata sakapi di tonga-tonga ni ngoluta lumobi kita mengadopi di tau baruan ikon sahut do baenon itu hatta aina bahasa do hibana parasi roha songo na didakon di hati dakon apostol Pauluson sian ibana ma hujalohami asini roha dada diasakon alani hapistaranna alani hebatna alani morana ibana dohot tohonan apostol mangalupokon panguluyon di hapur seyaon tu rohani saluhut bangso alani guarnai alani do dia na parpudi ditutup di bagasan ay asini rohama di hamu do dame sian debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus ido sasitongna nagabi gogo di hita laho mangulahon di sudi aka ulotai atong toktong mahita marlupulup di bagasan ibana unang ganggu rohata ahanan yang tasakapi patuluson ni debatado di bagasan asini rohana salili kita porsea jala mangasahon ibana amin martang yang mahita ali Tuhan di bata holan asini rohamdo nahu wasako kami di tonga-tonga di perdalan ngulu nami anggo sian hamaloon gogo na adong dihami daktuk kami ali Tuhan di nalau mandalani ngulu nami sian arina salpo anggo soalani asini rohami ali Tuhan na mangiring-ngiring di bagasan ngulu nami tung di halas rohana meli Tuhan di bagasan piga-piga arion
Di nama mestahok kami ali Tuhan di pesta perningotan di hari hatutu bumi. Jala di sima takasuida naroho tu portibion di nalopatu pahon hanguluan do mangalehon aka pasu-pasu tungol ni jol mana porsea di ho. Alani ali Tuhan song panindangion ni di bagasan hatam di tikion babua holang asini rohado na hujalo hami gabe hum hami di nalo mangula dia ka ulan nami. Alani ali Tuhan partodihon ma saluhut nai di ngulu nami ganu marseda-seda asa unang dau hami siak ko ali Tuhan asa hodo totong gabe partano batuan di hami salili kami mangulu jala tok kami mangului ho di sude aka ngudu nami. Tuhan dihamulati rohanami di bagasan tikion nang mardalan ganup aka partikian di tonga-tonga ni ulau ni parhuriau ni alani tu hodo pasaton nami Tuhan na dinalaho makubasi ima marhite huriam ima di aka siubasan di tonga-tonga ni huriami alani tu hodo pasaton nami li Tuhan di sude aka nanang pinatupa aka lasni rohan Natal ima nanang dipatupa di bagasan mingguan ali Tuhan aka pesta Natal gabungan Natal ina gabungan doho di parpunguan bodari nang Natal di mata ni pestai jala Natal gabungan di tonga-tonga ni huriam satu paujungan nami ima parpunguan bodari di ujung tahun satu tahun baru pos dorohanami Tuhan leonomu todi ganup hami di tonga-tonga ni huriam nama parsaorani sonang hari beribuak kami dau siap permaran jala pos rohanami ali Tuhan dang luasommu aka tahi ni perjahat tahi ni sibolis dinalahu mangela-ela roha pikir dohot napa agohon lasni roha akan aporsiai di tonga-tonga ni partikiano Tuhan di bata buanu nami nang di ulaun nang di patupa di marsugut ima pelatihan ima disentralisasi keuangan di tonga-tonga ni saluhut hakabipi alani Tuhan ajari ma akan aposom lau mangatusi di nalau paturehon administrasi iya li Tuhan ay mamuka di sada Januari 2020 di bagasan sistem sentralisasi ma di patupa di ganup hakabipi alani homa toktong mangajari ganup huriam mamuka sian hidup ni na digijang sahat na di parturunai alani ali Tuhan homa toktong ali Tuhan di nama ngalehon sada ni roha di saluhut akar ruas huria di nalaho patuluson di sakap naung di totopon ima di sentralisasi keuangan di tahun 2020 satu nama ngikut Tuhan di bata mau liate ma dohonon nami tu adupamu ala takas di leo kodo akasi dabu-dabuan di tonga-tonga ni huriam songo pasu-pasu di nalaho dalan laho makubasi di pelayanan di huriam alani ali Tuhan pos dorhanami dan apalahu pikiri hami ali Tuhan apalah songo dia ma di nalaho paroon saluhun ai hodo asini roha jala mual ni pasu-pasu di tonga-tonga ni huriam nang ganup hami alani ahana perlu na naing si patupau ni huriam tu bagasan partikir na ro tu pado ya li Tuhan ala gok asini rohado di bagasako Tuhan buanon nami dia karuas ni huriam nama ulang tahun akak ulang tahun kelahiran dohot nang di parsari pioni lani ali Tuhan toktong maho mamasu-masu di rumah tangga do dia ka udaon di ganup ruasih asa ditabayo do haki pason gajang ni umur dau sian aka parmarahan jalas bolas nasida le Tuhan lau mangula dia ka ulan nasida na tinupak asini roham dia ka keluarga le Tuhan di bagasal parsaripion na toktong di nalau mai mahon aka si basa-basa di tonga-tonga ni ngulu nasida le Tuhan di keluarga asima roham Tuhan lehoma jala ukap ma jala loas mana sida marhite asini rohamia le Tuhan majalo akasi basa-basa
asa gabe nang di keluarga nang marhamuraun losong nang marhasangapon di tonga-tonga ni aka ngolu nasida. Alania li Tuhan tuho do pasaton nami saluhutna. Lo sido li Tuhan buano nami disude aka ruas ni huriam naung pasahat tona li Tuhan. Ima aka pilihan na baik bulanan diakoni sosial nang hamulation na li Tuhan. Dia ka ragam ni ulaun. Homa toktong ni na masu-masu. Do na mangusihon na undinggam muse di tonga-tonga ni aka ulaun nasida. Mau liati ma di huali Tuhan. Di sude aka dinggani basam naung sahat tuganum hamibi. Tuhan di mata asih maroham. Nang di tonga-tonga ni ngulu nami. Juk do masa ali Tuhan. Ima aka persahiton parukilon akara namarregami. Tuhono pasatun nami Tuhan di bagasan habadiamu di bagasan tangyang nami tikion Tuhan homa mangalian hamalumon dia kena marsahid dohot haguguon dohot habengeton mangadupi aka parukilon na marukil alani akar ragam di keluarga ianakon dot lana asing pe pos rohan nami balgani asini roham do toktong hu pangasok kami ulu nami di keluarga le Tuhan. Nah di bagasan habuk ni roh hadope Tuhan. Alani persirangan ni. Alani hamatia ni perdagingoni. Ima songon di keluarga ni esi manukani. Boru bitang. Nah ni ala podo sada ina. Nah di ari nasalpu. Asima roham. Homa toktong ale Tuhan nama pargui sude keluarga. Homa nama ngalehon. Pakirimu nama ngulu. Jala lehoma tunasida. Ima pangapulion natakas di ngulu nasida. Mau liate ma di sude akan basa-basa mi nong sahat tuhami saat tikion di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Tapuji matu hatta laos bisoma tapasat peliata na peliatu pusat laos mardalan dope hita ima pasaton amplop ini Natal bersama nah yang patu pota ima di tanggal 20 onomo nate tapasat mah di bagasan las niroha marin de mahita Jasa
hobadiri buah-buah tikting nak kiningan laos di sematap taulahom tabadalan lima di nalapasahaton padidion nabadia atau piga-piga poso-poso alani tapara di maedeta nomor 146 ayat seda las mangaradima akan atoras. Martang yang mahita ali yang manami na di bonogijang narodo hami tujulum mambuan akadat danakon say asima roham jalo manasida gabi anakomu pasu-pasu jala pargugoy manasida mangyay hanguluat sugod marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jongjong mahamuna toras na mambuan yan akomuna asa ni didihon. Atong hamu akadongan na mambuan danak na si didionon tangyok kamu majolo hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ni nambadok akasisian na podai hamu masalut bangso didi hamu mana sida tu bagasang guarni debata ama don anak doto di porbadia. Ajari hamu mana sida mangaraduti saluhut nahuto nahuni tu hamu. Jala ingot ma sai dongonau kudo hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan alena so porsia hona uhum sugut tangyok kamuma dot hata na tersurat di surat ni si Markus adung ma akan mambuan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama ale dipicang akasisian neima na mambuani jadi dung di Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma luas hamu ma akan dak danak kiro tuau unang orai hamu nasida hai dia kasih songoni do harajau ni debata na tutudo na hudok ketuhamu manang isepe angko sosongon danang ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka danaki dia peho matangan na tunasida mamasu-masu nasida atong hatindako kamu majolo ha porsea utai au porsea porsea nama naik tu surga di simai bana manghumi ala di parbadia jala adong atong alusi hamuma hatana husukunon na parjolo di pangido hamu noaing di dion akad danakon tu bagasan nahina porseau muna alusna di pangido rohanami na paduahon beha na ulu do hamu mamudai anak munaon asa di boto nasida jala di huton nasida hatani debata alusna na patuluhon na ulu do hamu marsuru nasida tu gereja do tu parguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasahat mana sida tu debata marhiti-hiti padidion na badiai hudul mahamu Roma sada-sada 7.
Ya, pas. Tiup. Ali Eliora Valen Boru Tapu Bolon. Udi di mahotu bagasan gowarni de bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni to di Purbadia. Amin. Saya di ramoti Tuhan di bata mahodi. Untuk bagasan hara jauh di bata roh di saya milik. Amin. Cakol lah, memang bisa ini. Anu biasa. Ditiup mah. Iya. Ali hatopan do Cedric Hebama Sinuran. Di maho tu bagasan goan ni di bata. Do tu bagasan goan ni anak Tuhan Yesus. Do tu bagasan goan ke Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho dia tu bagasan harajau ni di bata ro di saling liling nah. Amin. Lemah gue. Iya, langit. Ale Brigita Rejekima Silaban. Di maho tu bagasan gowarni de bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni to di Purbadia. Amin. Talua. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habuk ngotu bagasan raja ni de bata ro di sangiling nah. Amin. Langit, hati-hati. Ditiup. Jangan. Iya. Mati pe. Tiup. Iya, oke. Ale Burnix Simamora. Di maho tu bagasan gowarni de bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni to di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho dia tu bagasan harajau ni de bata ro di saliling ni leleng na. Amin. Ale Alfonso Black Metzail Simamora. Di maho tu bagasan gowarni de bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni to di Purbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho dia untuk bagasan hara jauh ni di bata ro di saliling ni leleng na. Amin. Anu ya. Ditiup. Ya, oke. Tiup ke sono. Ya. Kepala kiri Ya, kiri di samping. Ya. Oke. Iya. Ale Samuel Linggom Tambunan. Udi dia maho tu bagasan gowarni de bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni to di Purbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata maho dia tu bagasan harajau di bata ro di saling liling nah. Amin. Cukup. Ale Evano Aman Maruli Siregar. Udi di maho tu bagasan gowarni de bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni to di Purbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habu tu bagasan harajau ni de bata rodi saling liling na. Amin.
saya. Pelan-pelan lang ya. Oke. Ale Nathanael Aurelius Hamonangan. Di maho tu bagasan gowarni debata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni to di porbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata mahu dia tu bagasan harajau ni di bata. Rodi saleling ni leleng na. Amin. Ya. Oke. Ya. Pelan-pelan lang, licin ya. Pelan-pelan ya ini. Iya, pelan. Ale Bella Amarise Uli Siegian. Budi di maho tu bagasan gowarni debata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni to di porbadia. Amin. Palua. Saya diramoti Tuhan di bata maho di tu bagasan harajau ni bata. Rodi saleling ni leleng na. Amin. Oke. Langit. Ya. Ya, pelan-pelan lang. Anak pelangnya pelana. Pelan-pelan namanya. Licin. Ya. Ya. Oke. Pegang aja. Ini, pegang. Iya. Ale Dean Delano Pandabotan Pardedi. Hudi di maho tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni to di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho dia mau tu bagasan harajau ni di bata roh di sana na. Amin. Pelan-pelan lang. Nangit. Pelan-pelan ya. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Satu lagi. Ya pelan-pelan, iya pelan-pelan. Pelan-pelan. Makanya pelan-pelan, sabar. Satu lagi, Nah, satu lagi. satu lagi. Satu lagi. Oh ya, Ahai do darukin lapi jahan. Ahai berni. Licin do noni to ni. udah masuk. Pelan-pelan namanya. Pelan-pelan, itu yang tadi saya katakan, pelan-pelan. Enggak usah cepat-cepat. Sabar aja. Pelan-pelan. Tapasunang. Alesian Devano Pasamotan Pardidi. Udidi maho tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni itu di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho dia mau tu bagasan harajau ni bata roh di saleleng ni leleng na. Amin. Pelan-pelan aja dulu, udah usah. Nah. Pelan-pelan aja. Gak usah buru-buru ya. Gak usah buru-buru. Biasa-biasa aja. Ya, tapasonang mak. Ali Edward Ebenezer Hutapea. Udidi mau tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni itu di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho dia mau tu bagasan harajau ni bata roh di sana na. Amin. Pelan. Selu aja. Tidak usah buru-buru. Maju, pelan-pelan. Tiup. Ale Natania Irena Siagian. Udi di mau tu bagasan gowarni di bata ama. Do tu bagasan gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan gowarni itu di porbadia.
Amin. Saya diramoti Tuhan di bata mahori mo tu bagasan harajon di bata ro di saleleng ni leleng na. Amin. Pelan-pelan. Slow. Ya dong, nggak? Tangga nomor 2. Tangga nomor 2. Dan tangga nomor 2 itu. Tangga nomor 2 itu. Tangga nomor 2. Udah, enggak apa-apa. Udah. Nggak saya, Be. Ya. Ale inactius ramoti si hobing. Udi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni to di porbadia. Amin. Lepas. Saya diramoti Tuhan di bata maho di hababungon tu bagasan harajaun di bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Pelan-pelan. Tidak usah buru-buru. Ngabe. Maju lagi. Ya, oke, ya. Tapahomah martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga upasatami akadat dan kontuho jala di jakon hodo na sida gabi anakomu marhiti-hiti padidion na badiai. Asa masuk tuhuriani hala Kristen na sida di tanoon jala gabi panean di hanguluan na saliling-liling na. Asi maroham do dia akan atoras ni dadanakon sai pergugui jala ajari mana sida malugu-lugu dadanakon tuho. Asarap na sida taruli di aka artani harajaumu. Amin. Langsung masuk kita di nalaho patupaon aduk sahalak padidion na bagudang. Asaro na sida tujolo. Silakan. Maju. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus do holong ni rohani de bata ama do persauran itu di purbadia ima mandungani hamu. Amin. Hamu akan napinar hamaul ni de bata. Nunga dijakok kamu hata ni de bata napinudahun tu hamu. Tamado manduk moliate hamu tu de bata sian nasa rohamuna ala ni sude asini roha dot holong ni rohana tu hamu. Ai di boto hamu nuaing dang pola mago be hamu ala ni dosa muna. Molo porsea hamu pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus. Atong timbak kamuma di bagasan rohamuna. Na ulu do hamu nuaing manadikon sude dosa. Huhut mangyuton hata ni debata tujuluanon. Dung tardidi hamuan non. Tadani panan parpadana muna doi tu debata. Na ulu ibana manesa dosa muna saluhutna. Jala mangaleon gogo tu hamu mangalo sibolis do nasa dosa. Gabi partohap mahamu di hanguluan nasa yung leleng na. Martangiang mahita. Ali amanami na di manogijang. Di ida hodo aka donganon na naing terdidi. Di bereng hodo tubagasan rohana sida jala di boto hodo. Manang na burju rohana sida manang si paula-ula. Asi maroham.
sai pargugui mana sida asalam di boto na sida manggotapon nasa roha do pangalaho na soture ale Tuhan Yesus sai se sama salut dosa na sida marhite-hite mudarmu suruh mato di porbadiai tu roha na sida be asa terhanguluan na sida haporseo na sitongi sa liling di tanoon jalagabe masuk sugut tuban wagijangi amin. Tangyok kamu majolo hatani Tuhan Yesus. Nandidok nai dinalau manaik tu bano gijangi ibana nunga sahat wau nasa huaso na di bano gijang do na ditanoon. Lau mahamu podai hamu masalut bangso. Didi hamu mada sida tu bagasan guarni debata ama anak doto di porbadia. Manang ise na porsia jale terdidi dapotan hangolua do ale nasa naso porsia hona uhum sugun. Ope hupamanap manuaing haporsio muna. Asa di bege huria na pungu nuaing dison. Takasma alusi hamu hatana sukunon na parjolu. Di parhatutu rohamdo pardosa ho sian hatutu bum. Do siam pangalosim di patik ni debata alusna di parhatutu rohaku do. Na paduahon BH di arsakon roham do sudi dosa na niulam na selauni alusna di arsakon rohaku do. Na patuluhon na ulo do manggotapon sian roham nasa dosa do pambenan na soture na selaun alusna na ulo do ahu di parhatutu roham do Tuhan Yesus Kristus roh tu tanoon jalamate hau na pinar silang asa malua hita sian dosa do gonggong manisi bolisi alusna di parhatutu rohakku do na palimau na ulo do ringgas marsaur di tude bata asa gaberuas na mangulu di huria Kristen Protestan ho maka tidakon hapor seon nasitongi alusna na ulu doau na paunopon atong hatidako kamu majo hapor seon munai andorang so habubuan ida to hatta tung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon dahundul sugut tanoon manghumi na mangulu dot namate au porsia ala Kristen akan abadia dot dia sisani dosa mulak mangulu nang mate anguluan nasora sudah na papituhon na ulu do hamu didion di bagasan nahina porsiom muna alusna na ulu ya.
Hata si paingot Tuhamu. Imasian Jeremia 3 ayat 22. Saya mulak mahamu ali aka anak-anak nambah baliki. Asa hupamalum panundal munai. Idama narodo hami. Manopotho ay hodo jahuba di batanami. Parangeong mahatani di batana guromi ay ido hanguluamu. Amin. Nasida naro sian pargamuna asing nate. Taparade main deta nomor 140 sia ayat seda laos mangaradima nanaing majalo ima malua sian pakakungi. Mari de mahita. Akan naing maka tidak ko kapursiona dohot nang natoras nate di inganan mu nabi. Marhiti-hiti guarni debata ama anak doto di porbadia. Amin. Hamu ali natoras ni dadanakon di dahamu do yanakomuna haholongani rohamuna jongjong dison. Tamaju mulo madok moliate hamu sedarion tu debata alani sudi asini rohanan selaun. Ay di pangulu do nasida rasi rasa noaing jalas sanga di boto nasida hatani debata do dalan tu hanguluan. Alai tamado ingotomuna sedarion aka pambeda muna tu aka yanak komunaon. Ay dang di leon debata aka dadanakon tu hamu asa adong dongan muna mangula ulaut sabing. Alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida manghihuton hatani debata ido ubain na dilehon. Ditangyako kamu do ganup ari yanak komunaon nasailaon. Sa unang mago na sida molo dihilala hamu noaing hurang ning pambayna muna taringo tuya kaya na komunaon tama untuk kamu tu debata manopoti salamuna martangiang mahita ali amanami amani nasa targuar ama di banogi jang do itanoon say tangihom matangyang namion jakuma akadadanakon gabi anakomu asi maroham lehom mato di porbadia tu rohana sida asa gabi si samuna sida ro di sangliling na molo tung nahurang pambedan nami na selaun tu nasida say sesamay say unang matargasip nasida jala unang luas mago manang ise nasida binay ni pangalaw nami i asi maroham satu tangamu manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma holan akan atoras. Hamu akadat dan anak hina holongan ni debata na jongjong doa hamu noaing di jolo ni debata nama mereng torus tu bagasan rohamuna doho di jolo ni hurian nunga di boto hamu lomo do sogo ni rohani debata dak terbaik kamu be marsidalian sogon di ari paruhumani molo ingot rohamuna di aka ari ni ngolumuna nang salpui tama madok moliate hamu tu debata ala ni sude asini rohana jala molo di ingot tamu aka pembaina muna nasoture imaneang dohon langgus ni rohamuna tu naturas muna rodi salut rosa muna tama marsak be hamu sadarion maringoti buat kamu maluhut na tu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mundarna na usai humopo pardusa na manopoti dosana alai paubah hamu marohamuna huhut puka hamu maparangene baru olat ni sadarion asa dalam muna dalam nagugoti na marhabatean tu hanguluan si saliling nileleng na atong alusi hamuma na husukunon tu hamu di jolo ni debata do di jolo ni dongan na pungu di son. Na parjulu di parhatutu rohamdo hatani debata na gini rohmu na sailaon
holan ido dalan Tuhan luani alusna. Na paduahon na ulo do siya nasaroham manudalhon salhud dosa. Jala ulo doha ho tujuluanon mangihuton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu alusna. Na patuluhon na ulo doho makanguluhon ha porsyon na sitongi. Nahi na tidak kuni huria Kristen Protestan song na tarsuda di padan Nairobi do di padan Nai baru alusna atong marpadan do hamun waeng do debata na badiai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu say burjuma hamu marningot saluhut nai asalam hot ha porsyon muna martangyang mahita alia manami jala debata nami suruh mato di porbadia tu rohanami be marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus huleo kami ma rohanami bain inganamu olat ni rodi saling lengna surat ton ma jala sahapi matusi sude nangwoloi hami sai paujung ma ulau na pinuk kami di bagasan rohanami ramoti mahami sa sudena unang tuha magon sugup manang ise siak kamion togu jala iring-iring mahami ganup ari asa satami Tuhan uluan nasora sudah mari hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hati daku kamu majolo ha porsyon munai au porsea atong romahamu jalo hamuma hatan itu hatan agabe si paingot tuhamu romahamu sada-sada. Ale Veronica Maiselans. Hata itu hata sian Matius 5 ayat 6. Martua ma nama wasmale mida hati goran ay si pabosuro do nasida. Parange ho mahata ni debata nagiromi ay ido hang luamu. Jalo hamu pasu-pasu sian debata ama anak doto di porbadia. Sai di dongani Tuhan debata mahamu maralo nasanajat. Jala di pargogi Tuhan debata mahamu patu pahun nadinggan di ibana. Amin. Hata si paingot tu si Ernawati Pakpahan sian Pesalmen 22 sia tu Jahoba ma nian di pasahat asa di palua ibana di pangulu ma nian ibana asa lomodo rohana mida ibana parange homa hata ni debata nagiromi aido hanguluamu masingkan ya oke ya dengkul ya terus iya oke ya jalo hamu pasu-pasu yang dibata ama anak doto di porbadia. Saya didongani Tuhan dibata mahamu maralo nasadajat jala diparbui Tuhan dibata mahamu patupan nadingga di bana. Amin.
Hata si paingot tu si Mariana Manulang. Sian ulau ni Apostel 10 ayat 25. Sian ganuk bangso do tahe jakononna akan nambah kebiar ibana jala mengulahon hati goran. Parange homahatan di debatan yang giromi ai ido hanguluammu. Jalo hamu pasu-pasu sen debata ama anak doto di purbadi. Sai di dongan di tuan debata mahamu maralu nasanajat. Jala di pargo ituan debata mahamu patu pau nadingkan di bana. Amin. Hata si paingot tu si Superno Nenggulan. Sian poda 10 ayat 22. Pasu-pasu ni jahuba do mambain mamora. Jaladang mardongan hangaluton di bain. Parange homahatan di bata nagiromi ai ido hangluammu. Jalo hamu pasu-pasu sia di bata ama anak tumi. Sai di dongan ituan di bata mahamu marau nasanajat jale pargu ituan di bata mahamu patu pandadingkan di bana. Amin. Hamu akada pinar hamol ni debata nu ngagabe dongan sahuria jala dongan sapanganak kamu mangaton perbadana nabadiai na arga situtu do hamu ditobus unang diului hamu pedo sadok sibolis ramotan di debata do hamu maralun pangagoi asal matok tong rohamu na tu ibana jala tu gihonon na do hamu masuk tu harajan bano gijangi martang yang mahita hale amanami na di bano gijang asi maroham dinasida akan api nasahat nuaing tuho saya ramoti manasida marhiti to di porbadia. Saya pahot mana sida di bagasan badan naung niuluan nasida nakin. Saya parbadiai mana sida di bagasan hatam. Asa taridah porsion nasida tujuluanon. Mar hiti-hiti parangi dadengkan. Amin. Tapara di maedeta nomor 150 ayat sada. Los jongjong mahita salhutna. Pilihan nata pasahat di bagasan tikion martang yang mahita ali di bata manami na di bona gijang hodo haroroni saluhut silon hona dinggan dot nasa uli basa na molutus pasat tami masih nelohon mitu hami pilihan nami tu ho say jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu mai jara ramoti asa hu prasasya kami pilihanon pati bulhon harjau mun ditong-tongan di huriam doh di porti bion bu hai marohanami marhiti todim asal betada hami goreng silon hon mitu hami asal mengiri-giri kami mendok melihat itu ho mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
di bana gijang saya pinar badia maguarmu saya rumah hara jaunmu saya saut malomani roham di bana tungaun sona di bana gijang dewa matu hami sadari on hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami unak kami tujuan untuk pangujunan palua mahami siang pangago. Di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu dasia Tuhan di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala azima rohanami daho di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tuterdim. Amen. Ala sekaligus mahita di nalaman jalang aka dongata nama buan teridi dot nama lua di somahita masih jalangan sia julu ate. Tujuh mahita majalang lau sekaligus akan naung membuat natura sakana teridi asa tujuh mahamu asa di jalang aka nama jalang. Lando go go di